Hello guys. Làm số nông để san trên nó người ta bảo hàng tam khăn na chong nó ngập phong na chong khoang kere kere ngak nog ni hal pura nayan modulia sakay shitraka ngatini bazaro thangi phaigan thasing phaiwang lengjak notini tamjene suk bokhrom ka saimali atini phungni simi bokhrom mane nga bazar thamatang blok khajliya তারপর নখ শাড়ি রোগ যায় সেখানে এখন আমার ফুনগানে একদম হাল হামিয়া কয়েকদিন ধরে কিসার নখ বিশিংনি কাম খাজিয়া কিন্তু আমার ফুংনাই হাল বম তেং জাংনাই দি আর হানি রি ব্রং ব্রং কোনাই দি বম তেং খা অর রগ আমাকে রি সুজাগিয়া প্রোগ্রাম নি রি সেমো আর হানি নাহারি ব্রং ব্রং সক बेगर राबाय सुगिया अरनि रेगना रखिया थेपरा नखो मानि नाहारि पूरा एकदम कासरा yang नायदि yang बुकिरें करं yang उमायो थैया नायो एदर पर थेप जाया मामां नाहारि हानि केरें करं जवाब दो कोफर जाता मुखे तुम सिंह खमो कुर्ती रख सुका केरेनन अम्मा सगांदी थेबरना खांग तारपर फुरंगन नाहरी आर अंको खाचा करागो बस्ते इंग बेका हानो ngatiनि बाजा थांगे खम्पाइति मानो फुरंगन दो इको bubar hain sebarka amo khanawa shewoi kaire basinai tobo nari ohra borongsa amo ke ango dino khudongnain thamboro nugi haye ti haimani thangra tek orono naga fungan dok ani khomjara remani buntenka sabka oro emon jajakha baksa seka thoi thangmai ka tamjani bo oro ni baksa sejak tamjani umting thoi thangmai amo joto hoi tongmai ka do thoi thangmai sinai khom asuk jarari mane ang asai mala asai kha amo se thoi thangmai iko kon chana kokri umting thoi thangmai ka bom haike jarari sadi norok ang saimia ihi amo bumti bangno do emon jaja khai go ma haike na jai soga orong sebai kata baksa thoi thangmai oi komti kheno amo thoi thangkai ko amo jeskuban te tha thangyata ke oron mo buti jane ang jaono oron ni bo bom haing no saimia tui re jaya tini re jaya mia bor jagliang eko ora bo koita dal rekha ang borai 45 ta dal rijak khomchera asai mala asai kha amo sem ting thangbai saimia iko ora kaite sodrabong khiklai ka moja ta shu moja jaya kon sana kokri guys nani sodrabong kotor jat ting thangbai tang thei thang ang bo nijibo siya oro ja sibai marok ororongni asuk gobang ma jaya kon lab gda dong naila sodrabong kotor jat koita ase khana di je busuli khilai man joto na ase bekha amo se amti haing thangbai kon chana kokre oro wono achigon chikono no oro ba sewori ka thangna ka thangto hnoi I think amo to thikya amo kaisa thangano orong buting na saimia buti jane ang banya saimali hi oron to tha thikai ko tinda ya phangre mane oro thijak asu chigon ka boro tongna ba tini tui boro jakli ya mian boro jakli yang
asuk bukha srangmani asuk khom kwbangma achaiui amsa amtini thui thangbai hwnkhe tamo khaina tong hino kun khaijaknai kwrwi do ekta dalni bisingo asuk buchuli khiklaimani ekta phono mandita kwthang kaham kaiui ekta phono mankha hwnkhe asuk 45 ta dal khiklaimani buchuli achaiyalai kwrwi do achaibai jotono amose amte hayung thangbai ang saimanya tangkhe amte hayungkha ekdom bwkha sranglaiya asuk kwbangma khai rwman tei waisa rwgra nai angbo tangmula phaigra tuk talkhe direct mahaikhe rilaiya phataro no ha chogui rwra swnai hinkhe tabuk ree thepgrana kho ree pura kerang kurung wngjak gana kebo ani rigonai tamsanai rigonai ni video rigonai collection ni video da nainai mwchang comment khaidi nainai mwchangkhe ang phunuknai haino naha ri ha rogo maiyo sana kokrai kha thepgranamo koto koto khai thepjak wngkhamo ang tangmabo tongo paimabo tongo norokno phunuknai rigonai ni hol video phunukni hingkakhe blouse sumnani rwphaijak cut khaigana tabuk norokno phunukgano cut khaibaiui subbaiui mobile hwnkhe tamjani hayung tongo kisa tini baikhai omo hai 2 bar no ma sumnani ang 2 ta no subko amte aipono poila phuroni hinkhe video rok khaijakluya ta afuru kaila barani emergency subrimani selemani o yang ri bo khachak achuk stago angto hingkhe tini o koyekdin khe phataro no takha do hingkhe tini kisa nogon tagano hinui achukmani ta thaitam rokse takjago tini tabuk omo cut khaibaiui khana subnai ang ree taksinai ta kisa rabaikha guys subna simi se baki tabuk amato ukulung ise hook se koriko hook khana bazar thangai se ma nainai leske omo rwnai phu no phunukgano omo rwnai phu tabo सेलिब्रेशंस यहाँ से 50-60 किलोमीटर दूर भी वैसी सेलिब्रेशन होगी आज तो इनके बेटे भी है ग्लेन फिलिप्स को चलता किया है 5 के स्कोर पे 47 में 3 न्यूजीलैंड और प्ले ऑन है वर्ल्ड कप में सूर्य हारने की लड़ाई तो क्या कर देगी पर नंबर 1 जोड़ी तो सचिन ही है guys naik nokni halbun tingjak yang kamu trelaijak bikhe kam khai bailaiya yang mo trelai nadi carpet tol bor mani tolao tongkha manui to asung normai amle phataro karimaya hinkhe on dewal bai mane asuk ang haboi lebai mana jakkhai nor khata hinkhe iko lapsa chele pajak kho tabo amo noromoi tongo phataro halbun tingjak nongno phunukgano bom tingjak makhra sidra suka kerang kurung bai suka
양원하니 한 개랑 그럼 무게 감 khai 빨래 양 카묵을 탕을 빨래 나 슬레마니 감ung 사보 엉코이 마야 이때 이거 뭐 하이데월 사가니 하러 엉뚱에 디반 가면 기사 파디 아니 사자말에 빼빼빼 안테 넉시베 빼빼빼빼빼 비스나서 번호 때 테까 것도 약해 hal kharap pungjak ya khaisel le pada sina yade tamni bage nok lepai tong homale sini angmo blog to bufru upload khaijano saine kodo ge sini anniversary phai tong khabla ngai an bage nok rok thamongna nang yade ba nok bisingo hangkai seng je mo oro sepuro jele pama singte ba phataro hangkai to hangare puro le pajak do haikono baireo bole panai amanga khana le panai ta hangkai ganti rok bole para nango selesu pura selesu saila kuri ngai niji khaiga ba te khani kuri ngaba niji ma khai bide rang bu kuri hangkai hajira nana ba ngai seng anniversary ko ipo cake sakat khani bla asa belai kotor ya chikon sasa gai no to blog no gano thầy cái chỉ cầm cái tổng hàng cái cả mo bala khakia chikon ha sing tong masa dare ko hangkai amma na tana kutu mà đi cọ bùi kata mà không mà chắc nó hao bút cổ xuống nó chặt ta mokol nai ke mokol kiting mai chắc nó udah nggak segera kamu tikai mau bukan ngai untuk kana bikin kalau bikin pura kesa bung to dia kalau baca ma hai par mo ti shui kok bujiu bisik dakti no bujiu